Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Арубрика Love Story аҟынтә, Екзиупери Консуэлеи. Урҭ раԥхьатәи ргәыдеибакылара иазкны ԥшь-версиак ыҟоуп. Урҭ аԥшь-версиакгьы ралагарҭа еиԥшуп. Аҳаирплан Буенос-Аирес аеродромқәа рак аҟынтәи ажәҩан ахь ихалоит. Аҳаирплан аштыруал икуп аԥырҩы Антуан Сент-Екзиупери. Иааигәа дыҟоуп ԥҳәыс хазынак, уи Консуела лыхьӡуп. Апилот апассажир лахь ихы ларҟәны илыдиҵоит иара дгәыдылкыларц. Аԥҳәыс иҟалҵаз аҭак азгьы ԥшь-версиак ыҟоуп. Актәи. Уи зхаҵа дызцәыԥсыз ԥҳәысеибоуп. Аморалтә зин лымам, зынӡаск илзымдыруа ахаҵа игәыдкыларазы. Аҩбатәи. Уи лыԥсадгьыл аҿы игәыдыркыло бзиа ирбо роуп. Ахԥатәи. Уи ҟазшьас илымам, лара илҭахӡамкәа аӡәы игәыдкылара. Аԥшьбатәи. Иҟоуп убас еиԥш ашәҭқәа, зынӡаск урзааигәахар, зыбӷьыцқәа еикәаԥсо. Екзиупери иқәыԥшра шықәсқәа раан ԥҳәыс дааигар иҭахын Парижтәи аԥшӡа Луиза Вильморен. Аха аԥҳәызба лани лаби ибеиақәаз уаан, урҭ ачара мап ацәыркит. Иӷарыз аамысҭа ацәырхылҵшьҭра иалҵыз Екзиупери урҭ рыӡӷаб длышьашәаланы дрымԥхьаӡеит. Арҭ реиԥҟьара аус Луиза даара хьаасгьы иҟалымҵеит, аха Антуан акыраамҭа уи хьаацәгьаны изыҟалеит. Анаҩсан, уи иԥсҭазаараҿы иҟан даҽа ҳәсақәакгьы, аха урҭи иареи лассы-лассы еилыҵуан. Уи игәы иаанагон урҭ аҳәсақәа иԥсҭазаара зегьы амешьантә кәаԥла ихдыркәшап ҳәа. Зны аҩны данааи, Екзиупери ибеит дызцынхоз аԥҳәыс иқалԥадқәа шықәлыршәуаз, убри азы уи длылҵит. Консуэлеи Антуани лареи анеибадырыз ҩынтә дыԥҳәысеибахахьан. Уҳәан-сҳәанны ирҳәалон аҵыхәтәантәи лхаҵа лара лҵыхәала иҽишьит ҳәагьы. Шәагаала Консуэла дкьаҿын. Лыҟазшьа даара ицәгьан. Уи лхатә фантазиақәа рдунеиаҿ дынхон. Аԥсҭазаара иаша уи уиаҟара хьаас илымаӡамызт. Буенос-Аирес Екзиупери лареи реиқәшәара ашьҭахь, уи Парижҟа дхынҳәит, лҩызцәа зегьы иралҳәеит ауаҩы ԥшӡа, ауаҩы ӷәӷәа дшылдырыз, бзиагьы дшылбаз, аха уи дшыԥсыз. Анаҩсан Консуэла лҩызцәа ирзымбатәбарахеит, иџьшьахәны ирыԥхьаӡеит уи ахаҵа Париж дыҟоуп, лассы уи ԥҳәыс сигоит ҳәа анралҳәа. Уи лыԥсҭазаара зегьы акалашәа еибыҭан. Консуэла Парижтәи луадаҿы раԥхьатәи лхаҵа имаска аҭӡаҿы илзыкнаҳан. Уи аргентинатәи ажурналист Гомес Карильо иакәын. Зыбла иабаз ирҳәоит, ауадаҿы Консуэла асасцәа рҿаԥхьа аҽырбара даналагалак, аҭӡаҿы икнаҳаз амаска аҷыжьра иалагон ҳәа. Екзиупери Консуэла раԥхьаӡа даниба, аҽны нахыс бзиа дибеит. Антуан ицәымӷыз аҟазшьақәа зегьы ари аԥҳәыс илцәыхаран. Уи иҭаацәа ишырҭахымзгьы ԥҳәыс дигеит. Аҭаацәаратә ԥсҭазаара иалагеит. Урҭ рхатә нхарҭа рымамызт, зны-зынлагьы ирфо рымамкәа аҟынӡа ианнеиуазгьы ыҟан. Аха аԥара анаарԥыхьашәалак, уи аныхра изыманшәалан, асасцәа рааԥхьара иалагон, рыҩызцәа иддырԥсахуан. Убри аамҭақәа рзы Антуан иԥҳәыс лзы ашәҭқәа ааихәон изныз атележкагь нацҵаны. Консуэла ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаараҿ аласреи апоезиеи афантазиеи алалгалеит. Анкьа уи иҩыза, уи иԥсҭазаара иагын, аҳәсақәеи иареи реицынхараан. Консуэла аиҭаҳәара уамашәа дақәшәон. Зны-зынла хҭыск еиҭаҳәауа даналагалак, аџьшьахәтә аҟынӡа ихалгалон. Антуан уи длыҳәон ҩаԥхьа ахы инаркны аиҭаҳәара далагарц. Антуан ичҳауан Консуэла лгәаарақәа, уи лыҳәҳәарақәа, зны-зынлагьы иара дылшьыр шылҭаху анылҳәозгьы. Консуэла ҩыџьаны ҩбашәа иҟан, аӡә диашаны лхы бзиа илбацәо дыԥшӡаны, аҩбатәи ашәҟәыҩҩы ихшыҩаҿы, игәаԥхараҿы дхаараны дыԥсхаҵаганы. Имашәырны иҟамлеит Екзиупери Консуэла иахьылхиҩааз еицырдыруа Роза лхаҿсахьа «Апринц хәыҷы» аҟны. Екзиупери иҭаацәараҿы иҟаз аизгәаарақәа, аицәҳарақәа рзы Париж зегьы ҭыӡшәас ирыман. Антуан Консуэла бзиа дызлеибаз аҩбатәи агангьы аман. Консуэла идылгалоз аритм аҿы Екзиупери есымша анхара ицәыцәгьан. Ашәҟәыҩҩра аус адызуло ауаҩы зны-зынлагь аҭынчра иҭахуп. Аҭынчреи Консуэлеи иузеидымкыло еилкаарақәан. Ашәҟәыҩҩы ирҿиаратә ҭагылазаашьаҿы арҭ азеидымкыларақәа еицыло, еицыло ианалага, нас аицәҳарақәа аизгәарақәа рахь ииасуа иалагеит. Ҽнак хаҵеи ԥҳәыси акы еимаркит. Консуэла диашамызт, аха зегь дара роуп, лара илҳәац лҳәон, Екзиуперигьы даанымгылеит. Аицәҳара еиҳа-еиҳа иацло иалагеит. Консуэла зынӡа аҳәҳәара далагеит, Антуан дшәеит уи лыбжьы агәылацәа изнагар ҳәа. Иԥҳәыс длыҳәо далагеит лҽеиқәылкырц. Аха уи иаҳа-иаҳа лыҳәҳәара иацылҵо далагеит. Екзиупери изымчҳазт, даашьҭыхын днаган акаруаҭ днықәҵан, аперина лықәиршәит лыбжьы уиаҟара хара имцарц. Лара диақәԥон, дицҳауан, аха уи инапы ӷәӷәақәа дрышьҭуамызт. Ԥыҭрак ашьҭахь лыбжьы маҷхеит, ақәԥарагь даҟәыҵит. Антуангьы лара даауишьҭын, аперина данааҩаха, дацҳаны ишкылылжәаз, лҿы аҵысхә ҭаланы дшыҟаз ибеит. Убри иахҟьаны аԥсыԥгара шылцәыцәгьазгьы гәеиҭеит. Абри еиԥшыз асценақәа Консуэла лассы-лассы имҩаԥылгон. Убри азы аамҭала еиԥырҵлон. Ҽнак Консуэла дгәаан дцеит лхаҵа изымдыруа. 48 сааҭ ҵит лара дыҟамижьҭеи. Екзиупери иҟаиҵо, ихы ахьиго изымдыруа дтәан. Издыруаз рҩызцәа, ргәылацәа дара дахьцаз ҳәа акы рыздыруамызт. Аҵыхәтәаны ателефон аҵәҵәабжьы геит. Бабаҟоу, иҟалазеи, агәырҩа сзабыргозеи? Сара баҭасҵом, бхынҳәы аҩныҟа ҳәа леиҳәеит Антуан. Мап, Консуэла дақәшаҳаҭхомызт. Ма бахьыҟоу саҳәа, длыҳәон Антуан. Сара аканал Сен-Мартен ахықәаҿ сыҟоуп, уажәы сҽаласыжьуеит, абзиала, Тонио. Сааҭк ашьҭахь Консуэлагь ҟамлазшәа аҩныҟа дааит. Урҭ рыԥсҭазаара есымшагь асҵәҟьа еисрала, еиқәԥарала иҟамызт, иҟан аамҭа бзиақәагь. 1935 шықәсазы уи уахык шаанӡа иԥҳәыс лыԥшаара даҿын уахынлатәи абарқәа рҿы. Аҽны анааша ҳаирпланла ихьанҭоу аԥырратә дҵа иман, аха егьа ус иҟазаргьы ихы иадиҵон лхыбаара ҟаимҵарц. Уи аҽны ауха дмыцәаӡакәа аԥырра дахьцаз иҳаирплан ацәҳәыраҿы икаҳан, араб абедуин дыԥшааны иԥсы еиқәирхеит. Аҵыхәтәаны Екзиупери аибашьрахь дцеит, уахьынтәи ахынҳәра иҭахӡамкәаны, аԥсра аԥшаара иҭахны, аԥсра егьиԥшааит. Уи 1944 шықәса рзы дахыччан арра иҵҟаз иҩызцәа иреиҳәон аԥшҩы ишиалҳәоз амшын аҵаҟа иԥсра шыҟалоз, дмариакыз џьшьаны. 1998 шықәсазы аԥсыӡкцәа Франциа амшын аҟынтә иҭыргеит абраслет Екзиупери иԥҳәыс Консуэлеи рыхьӡ зныз. Иҟоума даҽакгьы укабас, адунеи изуҭои уара хас? Ҽаџьара мшынк абас иубон, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәон. Ашьхақәа шлоушәа угәы иабои, дара ԥызак реиԥш иуеиҿырбои. О, сазнацадгьыл сыԥсҭазаара. О, исызгәакьоу сыԥсынра. Иҟамлеит ацәашьы ажәақәа. Ажәа узку уара. Иҟамлеит ацәашьы ажәақәа. Угадай такой, что ты мне ответишь одиной. Нет, не пытайся отыскать море, что может так ласкать. Горло бережно навсегда не найдёшь нигде и никогда. Есть на планете Земля моя, и не годится ни пролия. Край мой любимый, Абхазия, песнь о тебе моя. Край мой любимый, Абхазия, песнь о тебе моя. Аҳәахьақәа 10 абзиабарала аԥҳәыс даазгаз ахаҵа изы. Абзиабара напыла узаԥымҵо усуп. Уи иахьынтәаауа, иахьцо, иахьынхо, иааины ҳгәы иҭалаанӡа аӡәгьы издырам инҵааны. Абзиабара уи ҳамҭоуп, абзиабаҩ изы бзиа иибылзгьы. Убри азы абзиабараҿ ахашәалахәы шәашьҭамлан, иара шыҟоу, ишеибгоу ишәыдышәкыл. Уи хәыда ишәоузар, хәыда изыхәҭоу ишәҭароуп. Уи аԥхарра, алашара, агәырӷьара иара ахьӡала ишатәуп. Абзиабара аформула здыруа дыҟаӡам. Зегь хазы-хазы дара ртәы рымоуп, иакны, ак еиԥшымкәа иалкааны. Абзиабара цқьа зегьы агәырӷьа рымоуп, убри азы урҭ хиоуп, егьи цәгьазаргьы уи ахә ду ашәаразы. Избанзар, абзиабара ануцу, иулшоит аԥықәсыларақәа риааира, аԥсҭазаара иацу ауадаҩрақәа имарианы рхысра. Убри азы абзиабара арӡра зегь раҳа иуадаҩу, ихьанҭоу усуп. Ишаҳҭахымгьы уи анаҳцәыӡуагь рацәаӡоуп. Убри азы ишәыдаагалоит абзиабара иазку аҳәахьақәа 10, ахаҵа бзиабарала аԥҳәыс даазгаз изы. Актәи. Уҟазароуп уҟәымшәышәны, убз хааны, иҟәандоу пату қәҵарала иаҳараӡак аԥхьатәи амзазы, аԥхьатәи асқәсазы, аԥхьатәи ажәашықәса рыҩнуҵҟала, ԥҳәыс аагара ашьҭахь. Аҳәсақәа рхацәа ԥыршәоит абарҭ акризистә аамҭақәа рзы. Аҩбатәи, уазыҳаҵатәала лассы-лассы ажәа хаақәа, ажәа ҟәандақәа уԥҳәыс лаҳәаразы. Аԥҳәыс лҟазшьа ацәа еиԥшуп, убри азы шаҟа напы ԥхала уакьысуа аҟара арԥсасира мариахоит. Аха убри аамҭазы иахоумырҟьацәароуп. Ахԥатәи, уҽазкла, уаҩ уеиԥшымкәа уҟазарц уԥҳәыс лҿы, акомплиментқәеи аҳамҭақәеи рыҭара аамҭазы, иухоумыршҭын иуҳәахьоу еиҭаҳәара лассы-ласс уԥҳәыс лгәы ахшәар ауеит. Аԥшьбатәи, аусура уанцо, нас аҩныҟа уаныхынҳәуа уԥҳәыс дгәыдкылала. Ари џьабаа дуи ахарџь дуи аҭахым, агәыдкылара уԥҳәыс илнаҭоит ақәгәыӷра уара иумоу абзиабаразы. Аҭакс уи лҟынтәи уара иузыԥшуеит, угәы шьҭызхша аус ҟаимаҭқәа. Ахәбатәи, уара уԥҳәыс еиҳаны бзиа улбарц уҭахызар, ухы иадҵа аҩнытә усқәа ихьанҭоу рынагӡара. Ус хәыҷқәак ракәзаргьы ухы ахумган. Ҳамҭас уԥҳәыс лҟынтә усҟан уара иуоуеит иҵегь ахаара. Афбатәи, аԥҳәыс ллогика анализ азыҟамҵан, аҭаацәаратә еимак аан, упринцип хымҩаԥгашьа ҳароумкылан. Убри аҩыза аҭагылазаашьаҿы ииашоу иакәым зхы аанызкылаша, ихы ааникылароуп иҟәышу, иразу. Уахьыҟазаалакгьы ухаҵазароуп. Абыжьбатәи, аҭаацәаратә ԥсҭазаараҿы умараҳәны уҟамлан, есымша игәрымуа, иӷыӷуа ахаҵа аԥҳәыс лакәым, атәым планета аԥҳәысгьы дылзыхгом. Аабатәи, зны-зынла иулшароуп атәым хаҵак еиԥш уԥҳәыс лыхәаԥшрагьы. Ажәбатәи, аилыҵра ахаан уахымыццакын, иухоумыршҭын аидеалтә ԥҳәыс шыҟам, зегь дара рыхәҭа ахьысраҳақәа, акапризқәа агхақәа рымоуп. Урҭ уара уԥҳәыс илылоу бзианы иудыруеит, ҿыц иаауго дшыҟало, уи илылоу аҟазшьақәа шыҟало аӡәгьы издырам. Урҭ агхақәа ҿыц иаауго аԥҳәыс еицәаны ма еиҵаны илымоу илымаму здыруада? 10-тәи, ахаҵа иудыруаз, аҳәсақәа еилыхрада зегьы ишрымоу дара рыхазынарақәа, шьоук урҭ рыхазынарақәа, рыхаарақәа хыхь убла иабо иҟоуп, даҽа шьоукы хырҿы убла иазгәамҭо ргәы иҭоуп. Уара иахьанӡа урҭ узымԥшаазар уԥҳәыс лҿы, уи иаанагоит уара ибзианы узымԥшааит ҳәа. Ахаҵа иаша убри иоуп, ԥҳәыск иԥсҭазаараҿы лхы дақәгәырӷьо дҟазҵаз. Ихышьуамызт шьапақәа, дынхагәышьан дыцәгьамкәа, имагәышьан џьмажәаха, ироуп ҳәа дгәыӷуан аӡә иаха. Аха ӷьычцәа иагәарҭан, иачычеит иџьма гәарҭан, ала лымбатә ихҭыргон, иԥсы уаха џьмак ҭыргон. Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥархахьеи, Шьапагәа? Шьапагәагьы дырхеиуан, дмыцәаӡакәа дыхжәеиуан. Урҭ иахьмара иҵаша, уажә ирбазма аҵашьа? Ажәаха амшхәа лбаҵәҟьамҭаз, аӡын мра аҭашәамҭаз. О, аԥшәма шьақәҿырҭит, аҵәца иашҭаз иаҿырҭит. Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥархахьеи, Шьапагәа? Шьапагәагьы днарԥылеит, аччаԥшь ибла инархылеит. Асас иҭоуп дахьқәа даҵамхароуп Шьапагәа. Иџьма заҵәгьы нарзишьит, аишәақәагьы неиԥишьит. Ирфон, иржәуан, игәырӷьон, иаԥҵаҳәангьы инеимырдон. Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥархахьеи, Шьапагәа? Шәас уара агәараҳәа, ишәҳәа уара аӷьараҳәа, аҳаҳаи рари рагәа, ари жәахап Шьапагәа. Ажәахатәи ахала, ҳаԥхьа игоит мариала. Аҳаҳаи рари рагәа, ари жәахап Шьапагәа. Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥархахьеи, Шьапагәа? Дкәаша-кәашон Шьапагәа, гәырӷьара дардагәа, изгәаҭозма цәгьара ҳәа, дгьежьуа дықәын афаҳәа. Аӷьычцәа ракәын хаҭала, ачара ззиуаз гәыҭҟьала, аҽыҩ-сыҩҳәа илацәхәыцуан, аҩыза лусқәа иацкьысуан. Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥархахьеи, Шьапагәа? Са сцәа дахьқәоуп аиаша, ҳаӷоу саӷоу иниаша, рерамақәа, рерагәа. Ушԥарфазеи, Шьапагәа? Шьапагәа, Шьапагәа, ушԥарфазеи, Шьапагәа? Шьапагәа, Шьапагәа. Гьаргь Гәыблиа, ажәеинраалақәа. Амшын ахь. Са сухәаԥшын, зны уҭынчуп, зны уцәқәырԥоит. Сургәырӷьоит шысҳәауа, уеиқәарраны схаԥоит. Амҳаџьырқәа рышьҭа мацәысшәа илакьуа, узқәа иалданы иноугошәа збоит сахьыԥшуа. Урҭ рылаӷырӡ рыхьшушәа ахаҳәқәа цәаакуп, аԥхьарца аҵәаабжь саҳауеит игәыкәу. Ицәырҵуеит рынаурқәа са саԥхьа уажәы, ирхамкәа-иршәымкәа ахьҭа рылсын еиқәшәы. Оо, амшын, изухәлабгазеи абас жәларык, урҭ уара уԥнымзар, еиқәхаргьы ҟаларын. Са сузгәаан, абра сгылоуп сеилашәаны, уара ахьырхьырҳәа уччахуеит усзыԥшны. Ан. Алҩа халоит аԥацха ихызыз, амҿаӡақәа ҷҷаҳәа ишәаҳәоит, лылаԥш кыдхалоит ан гәыраз, лылаӷырӡқәа лӡамҩа инаҿаҳәуеит. Ҩыџьа лыҷкәынцәа мцаԥшьқәа дрыӡӡатәуа, мҩахарак ахь инаскьалгон зны. Урҭ амш хьанҭақәа бзанҵы илхашҭуам, лыблақәа ирыххалеит ихәашьны. Рыбаҩқәа амадоуп хара тәылак, рҳаҭгәын ашьац еҵәа ихнаҟьоит. Аха ҭагалан аҿамаҿа еидкыла, инҭаршәын дара рзы илҵәахуеит. Хәылԥазыла абаҳча дынҭысуеит, архахь лбааҟа иаужьуп амхқәа. Аан дахьылаҟәыз инахалԥсоит амҩан илԥыхьашәаз махәқәак. Лца хәыҷы хынаа игылоуп ауҭраҿ, аамҭала иҟаиҵаз лыҷкәын еиҵбы. Ауасхырқәа кәадахеит ахыбрагь, лашҭа иагуп иахьа инапы. Лцәа ҭынчым аԥҳәыс уахыла, лассы-ласс днаҳәы-ааҳәуеит ишауам. Аҿҿа налгоит акәасқьа зныла, зны лиарҭа днықәтәеит лгәы ԥшаауа. Лылацәа неиқәылԥсан, уа, нан, нан ҳәа, ҵәыҭбжьык аҵх иналыҩуеит маӡа. Адәахьы дындәылҵыр ан еиҭамҳәа, уаҩ дылбом, ашҭа ҭацәуп иккаӡа. Алҩа халоит аԥацха ихызыз, амҿаӡақәа ҷҷаҳәа ишәаҳәоит, лылаԥш кыдхалоит ан агәыраз, лылаӷырӡқәа лӡамҩа инаҿаҳәуеит.